Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sidang jamaah maghrib yang namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemanne siki pada ringa-ringangi aleta, baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Ta'ala nasaba niat madeceng papole siaga eganna parentana, engka itu nariangngi Puang Allah Ta'ala pallomo-lomoang ri sininna urusatta linota, makkotoro insyaallah nalengngi asalamakeng sri mudinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta, engka itu mancaji seddi tanra mappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta, nangga sehingga insyaallah kaki matti lolongi syafaatna sri mudinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, tidak terasa waktu, hari ini sudah memasuki tanggal 1 Zulhijjah. Insyaallah, asera esso mangoloe, ittamaini yaseng Yaumu Arafah. Yasengngi Yaumu Arafah, esso Arafah. Tanggal 10 Zulhijjah, insyaallah kita Idul Adha. Di bulan Zulhijjah, dua parenta Puang Allah Ta'ala maraja ri sesena umma atanna. Nomoro siddi parenta haji. Iya makkukkuewe taro cedde wala persoalan haji, sekarang ini kita sedih melihat keadaan jamaah haji sekarang. Iya. Kemarin saya dapat informasi lagi lewat, iya, WA, lewat YouTube dan sebagainya, bahwa 37 warga negara Indonesia Sulawesi Selatan dipulangkan dari Tanah Suci. Makkedaka iyana yasengnge marommo tu tauwe nasolangi seke. Pada memang ni. Jadi mega tau tu nasolangi seke, mega. Makkukkuewe magi na mega laseng mubba. Nasaba aseketta. Iya. Kegena bangsa seke. Hampir makanan-makanan yang kita makan itu kan serba instan. Indomie. Kan maseke ni. Ibolo bamma ni. Hah? Nah, itu mega solangi anak pesantren kasi makkukkuewe. Ya, ada banyak anak-anak itu operasi karena usus buntu, ternyata akibatnya dua. Indomie, Teh Gelas. Ini sebuah serba instan. Nah, marommo to tu pura manre loka, to joli mi. Nasaba anu cepa, magi ni cepa, kan masekaki. Tumi manre sanggara loka ambo'na, naseddi paji na matasa nasellahi. Cepai. Ji cepa nili matasa tengasso. Wette arwengi, yanre wenni, joli to nili. Aga iyaro? Seke. Semua ini yang diiming-imingi berangkat ke Tanah Suci, ya, mendaftar tahun ini, berangkat tahun ini, murah, 100 lebih. Semua orang berbondong masuk. Maka pada maseka ilmu-ilmu Mekah. Tidak memperhatikan peraturan. Jadi saya minta maaf dengan sangat, saya selaku Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, ya, selalu setiap saya sampaikan tugas saya mensosialisasikan bahwa jamaah haji kita sekarang ini, ya, mudah-mudahan semua diberikan keselamatan pergi dan kembali, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengki hadiri. Perintah yang kedua adalah perintah berkurban. Tabe, iyaro melo ipanessai makkeda iyaro isengnge perintah karoba, perintana tu Puangnge. Tania perintah panrita. Perintana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang, iya ko yulle pahangi makkeda Puangnge suroki, kira-kira meloki aga alasan telle tapagau, apalagi ko engka masagena. Na Puangnge suroki. Nigi ro Puang Allah Ta'ala, alena maneng, alena nassabari tongko ko lino. Alena maringi dalle. Alena maneng pakkadang. Ini kan luar biasa. Jadi ko yulle muppu nawa-nawai makkada, "Ai, tau linoe lagi, de'tu nasiaga narengngi, ciaki paja matterima kasih." Itu nagandengmi tauwe, de'tu namaka bela nagandengmi lo masigi'e, nagandengmi lo pasae, padahal nalolommi ro. Caki paja matterima kasih, terima kasih banyak sappo ah. Itu biasa upacculurengngi pole Pangkajene, noi ko Amparita, capa aja matterima kasih. Iya. Teti aja dakko aja tano wantara kita, mati aja lettu ko bela, capa aja matterima kasih. Terus, yaringngi piso, sitaunni ro piso, capa aja matterima kasih, nasella, terima kasih banyak, sitaunni piso tak makan, jai pake. Pada sitaunni. Okoni mega to kekuranganna tau itu, iya ko tau lino marengngi de napaja dingerang, tapi ko Puang Allah Ta'ala marommo nallupai, padahal de nengka napettu pabberena Puang. Itu pas makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Ta'ala. To sukkuru Bapak Ibu yang hadir, siddi maneng pappenyameng itu yakko makalellengngi isedding sempajatta nakko tanyakko masigi. Pammase itu engka tu tau degaga sarana de lo masigi. Degaga sarana nella sempajanna, engka tu makkoro. Tapi idi nasaba mage tappakuni ro teppa ko masigi. Samanna ro makalellengngi seddi tanyaki layo kampotta, de napai to makkutana, kemmunro masigi e. Narapi wettuna loro na depa nangaji masigi, caki paja mausi, made nangaji masigi. Padahal mati lampu. Hati yang seperti ini, bos kira, seddi pammase maraja. Yulle mupi, yulle mupi jokka-jokka lo masigi e, makanja pakkitai, tolli sulo bulai maka nyamang anrewi. Tolli wuna mangerru takwi, pammase maraja. Siapa yang memberikan semua ini? Allah. Itu Puang Allah Ta'ala tu merekki. Niko Puang Allah Ta'ala pacio patinro matae, de gaga, lattuke lima roja. Maggalimpusu maga-maga de nulle matinroi. Coba, katoro tau kasina de nulle manrewe, palingnya diimpus. Abberena maneng Puang Allah Ta'ala. Narengngi Puang Allah Ta'ala wija-wija nattuju ri agamana Puangnge nayanre pulanna, wih, pammase maraja itu. Ko irita si anakna tauwe, we, cedde-cedde. Anakna si. Engka sitikkeng, engka te anakna. Mallagi tauwe, iya to. Sampai-sampai orang tuanya pun juga ikut dipenjara. Gara-gara apa? Gara-gara anak. Iko engka anatta mattuju laleng, mattuju ri agamae, wih, siddi pammase maraja itu Bapak Ibu yang hadir. Iya, tanawa-nawa maneng gare wijatta. Wih, sukkuru kasi anak. Detto galo mattongka botolo. Nah, iya maneng na perlu makko sini tu topik. Iya ngerang iyaro. Sehingga iya ko yulle mingngerangi pabberena Puangnge, fa insyaallah dena marejjing ipagau parentana Puang Allah Ta'ala. Sehingga guru kita Profesor Doktor Muin Salim makkeda, iya mulle moi mingngerang pabberena Puangnge, dena marejjing mupagau parentana. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika kita mampu mengingat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Puang Allah Ta'ala suroki. Warinni sidi contoh, pappolisi, ko komandanna surai, polo pappulo panni, magi seppunggawata. Kan begitu. Oke, baru, Pak. Itu. Apalagi ku Puang Allah Ta'ala suroki ye. Tania niga Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Alena maneng makkatenni ku tonci'na iya. Mata essoe alena makkatenni, ulengnge mata essoe, putaran bumi dan matahari. Segalanya dia yang atur. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari nato engka ko lino, ale malebbina Puang Allah Ta'ala, alena nassabari matu nato pada lisu to lao ri pammasena. Tania alena. Ya. Ini penting. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke aja deh. Iyaro Yang kedua, sebagai motivasi supaya marummu ipagau perintahna Puang Allah Ta'ala, terutama yasengnge makkaroba, iya ko yulle punawa-nawai makkeda ternyata degaga appunnatta. Unna maneng Puang Allah Ta'ala. Warang-parang engka yakkatenni makkukuewe, nappakatenniammi tu Puang ko ini. Iya lagi matae pakkitae nappakatenniammi Puangnge, paringkalingae nappakatenni Puangnge, nyawae nappakatenni Puangnge. Engka tau silellolona makkitae, de metta butai, magai nappakatenniammi Puangnge pakkitae. Paringkalingatta, engka to nengka wettu, wih, mangka kanja, maringkalinga, istilah narapi 70 taunna, inde ne kebbi de nagiling. Magi nase, bantai. Nale paringkalinganna Puang Allah Ta'ala, selesai, Pak. Katau-tau sikomo di tana jokka, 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 idi namita kepoi, magi, kan sero. Magi, nale Puang Allah Ta'ala. Degaga punnatta. Inilah pentingnya harus mengingat bahwa tidak. Iya kongka to mulle punawa-nawa maka degaga punnatta, anunna Puang Allah Ta'ala, de namarejji tabbere ri agamana Puang. Saya minta maaf, saya bukan ahli sedekah, tapi insya Allah. Coba garena. Tanawa-nawa garena Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim kenapa sampai rela ingin menyembelih anaknya? Coba gare, Pak. Nipikiriki, anaknya iye. Magi narela Nabi Ibrahim melo gere anakna, sebab napahangi makkeda perintahna Puangnge. Inatu nakkeda anakna, "Ya abatif al ma tu'mar." Eh, amboku pagaui, satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah mancaji kita sabar. Nasaba napahang makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala. Jadi sampai anaknya pun siap disembelih. Magai? Perintahna Puang. Apalagi di tanya to anak ta ilau. Waramparatta tomi de to nasiaga. Iya kokko massepe, okko bolae, inarupa terlambat ka iya, Pak, menjadi komangko iya, Pak. Kato tamu, mini se matu cemme, engka si tamu. Puraki mappanguju mini menre tu, engka si tamu. Mega engkani orang tua santri, mini jokka, engka si melo makkaroba. Itu. 2.200.000 pendaftaran nokko bolae. Iya, iya ko 2.200.000, Bu. Iya ko tuttama rumah sakit, siminggu miro de nagenna. Makkeda apa tu makkeda de nakkamaja, niga makkeda itu makkamaja. Podanna geri. Makkeda itu makkamaja, kindu nia, di tu maja, itu makkamaja, niga makkeda. Mingaramu BPJS. Na depa to malasang tu makkamaja makkukkuwi keadaannya, Pak. Itu. Ibana makkukkuwi kampotte, depa to malasang wajami menni. Coba. Apalagi kalau di rumah sakit macam Anugerah. De mitu-mitu pakkamaja. Iya ko madisingi, subhanallah. Jadi biasa tu poko mesti giling makkeda, kega talebbireng mau e waja, malasai mele waja tu madising, yarega madisingi waja memang. Lebbi madisingi waja. Maka tu nesse. Na iya ko sitaungngi madising nerapi uleng karoba, woi Puangnge, ipasiangka disingetta bawang melo tangke sitaung, 2.200.000, de nagenna. Demi nengka tapunawa-nawai. Iya ko tulle nawa-nawai maneng iya kela tungeng apa aja ro naseng ustaz si, wi, maja na kami kabbelleki. Hah? Inilah pentingnya, Bos, sekalian, tudang-tudang nawa-nawaiwi. Saya kadang itu biang hadir, iya ko koki saliweng bola, tangnga-tangnga ulengngi la katoga biasa. Kuasanna Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita saksikan itu coba. Pikiriki itu naseng, tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Pikkirikiwi aga napancaji Puangnge, aja mupikkiriki maga modele'na Puang Allah Ta'ala. Aja na tapikkiriki ro makkeda maga modele'na Puangnge. Iyanaro tapikkiriki pancajinna Puang Allah Ta'ala, engka tongeng seru yaseng. Mata esso dan sebagainya semuanya, bulan, bintang, semua ini kan ciptaan Allah. Jadi degaga to punnata. Waramparangnge layo biang hadir, marommo silalona tauwe mappakacawa-cawa, iya to de nametta mappakaterri-terri. Silalona tauwe irita, luar biasa, subhanallah. Nalami angin nacappu, Nanre api nacappu, nale panga dan sebagainya. Begitulah cara Allah. Biasa kita pikkiriki bulu idi, makkeda magi de nulle tuo lasse ko kampotta. Ya, apa unawa-nawai maneng iyaro? Wih, accana Puangnge. Maneng ko koro betau tuo lasse e. De nulle tuo ko masepe, tapi maccaki di mabbuang piso. De niseng de koro. Makkeda Puangnge, italai dalle e sapi. Itu kan begitu, Pak. Karoma, de nulle tuo koe. Okko Mekah. Tapi degaga loka koro. Iyana tu yampengngi, masempo karomae okkoro masoli lokae. Loka pada manengngi. Apa sininna maloppoi bawa malo Mekah, poccina monro maneng Indonesia. Iyana tu nyampe pocci manekki makkue. Tu cinga-cinga mita harap, weh, loppo tu keparai. Apa kamaneng kuro maloppoi bawa. Kalau kurma, mau bilang hadir karena tumbuh di situ. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala, tala i dalle'na. Idi pangotoe mabbetti bata, aja ditempelei, arengi pattempelei, nangka tu dalle'na. Kan begitu, Pak. Saya pemesina Puang Allah Ta'ala biasa, biasa bos sekalian. Biasa marumah bettu bangku. Wah, karo dalle'na pattempele, alhamdulillah. Maja tu idi mala manengngi, Pak, iya ko pattempele bammi najama kasi dega mabbettu banna, aga na pale mainanre. Iyami nasala ko lo mattungke toddoki banna tau. Kan begitu. Nah, sekarang kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Iya tu yampengngi engka tau marejjing napassu mabbere waramparanna, Pak, tuli nasengngi anunna. Iya. Yapo ko makkeda kenna Puang Allah Ta'ala, marommo yabbariang, nappa ipahateng makkeda, iya ko Puangnge wareang, napalisu sepe memang. Itu, nasaba jaminanna Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, Allah pasti kembalikan 10. Tidak boleh tidak. Ini keyakinan. De nawedding de, iya mabbere ciddi ko moga mana Puang Allah Ta'ala, insya Allah lisu 10. Itu aseng lebbi pana itu pabberena Puangnge. Iya ko ipahangi, iya ko ipahangi makkeda anukku tenanna Puangnge, marejjing tu massu, Pak, magai, iya ko yabbareangi tu riasengi kurang, kamakero. Ina tu yampeng kata yaseng makeddi. Nah, magi riaseng makeddi, magi na makuttu mabbereng ni saba tu rinaseng anunna. Bagi-bagi ji nase, maka na acca-acca tu idi makkuraga ini ko mana te. Pada ni sallaba. Passui sallaba e. Sekke na bembe'mu e. Semaka na acca di tuli mampi ko malai. Kiro sallaba. Hati-hati ki, kamasa laba makukkue. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih ki hadiri. Degaga tu appunnatta sangadinna anunna maneng Puang Allah Ta'ala. Iyaro lagi yasengnge arru, napinrengengngi Puang Allah Ta'ala, engka tau napinrengi Puangnge cinampe kasi bawa de nale jang, nale Puang Allah Ta'ala. Silalona jaji namate. Engka toro napinrengeng Puang Allah Ta'ala, mammulai kasi baddang, nalai Puang Allah Ta'ala. Appakario-rio. Katoro SD nalai Puang Allah Ta'ala, SMP degaga lawa-lawangenna. Mupassangka ullete di tolinoe, iya ko punnana memmalai, degaga taganna. Pekko je ko to minreng oto ko male punnana jala lu matahang. Asa minreng mi. Makkutoni tu waramparangnge Bapak Ibu yang hadir, iya nengka tau marejjing napassu sekke'na waramparanna engka matu, nengka napatakkajennaki Puang Allah Ta'ala saba nali waramparanna. Ya, jadi lisuni matu mannawa-nawa maneng, papole yasengnge karoba, anna tu Puang Allah Ta'ala. Nappa katenniammi kutu kuedi. Dan itu kalau menghitung pahala, oh, luar biasa. Mungkin sudah sering kita dengar melalui ustaz-ustaz. Ya, aja namanya cerita. Siagi-siagi bulu-bulunna itu gereta tu, karobata, sikotoro appala bakka lebih dari itu. Niga namulle bilang bulu-bulunna bembe e. Bembe na jolo, balumpi sapi. Itu kan bulunya tidak bisa dihitung. Bahkan lebih dari itu pemberiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, eko Puang Allah Ta'ala melo mala itu, saya pernah memberikan pengajian di Siregar. Waktu itu, sideppeka siddi tau, habis ceramah dia bilang, "Ustaz tidak kenal saya." Kade, Pak Haji, saya itu dulu yang viral di Mamuju. Rumah saya itu waktu gempa, anakku tiga dengan cucuku dua, lima. Magi nengka naseng ero wettu lao sipulung okko ri lalenna kamara matinro. Kedo tanae maruttu tujunna kamara, mate maneng kasi tellu anakku, dua appoku. Kamaneng naseng pole sipulung matinro ko, makkoniro carana Puang Allah Ta'ala. Rumah saya itu katanya, saya tidak tahu berapa miliar nilainya. Hanya hitungan menit, naparuttungi Puang Allah Ta'ala lamana. Coba sini teman-teman bikin ke hadirin. Di Palu, mungkin saja ada keluarga kita di Palu, Pak. Jangankan rumahnya, dengan yang punya pun hilang. Patina Puang Allah Ta'ala. Di Aceh, tania makkeda siddi kampong, seddi provinsi. Niga memmahalangi Puang Allah Ta'ala? Tiga. Iya, mupekko jagona tauwe ku Puangnge memmalai, Pak. Nyawae lagi nala Puang Allah Ta'ala. Ko engka tau makkeda de nanre bangkung, de nanre parewa bessi, yasenni de namate. Ah, de nawedding de namate. Man lam yamutu bissaifi, makkeda Ara'e nigi-nigi tau de namate nasaba de nanre parewa, mata bi ghairihi tanawwa'atil asbab, mate muatu matu engka saba'na laingnge, musti matei. Magi nasaba elona Puang itu. Tegaga. Sanro mate, dottoro mate, ustaz mate. Apalagi ko tania. Karena tuata kui di bawah. Mate manekki matu, Bapak Ibu yang hadir. Ini pasti, tidak boleh tidak. Iya ko yulle patamai tania makkeda cawa-cawa. Sisala tu ko biasa mui ngerrang amateangnge sibawa ko di. Beda itu. Iya ko biasa pun nawanaka we mate tongeng ji pale tau. Pak mate tongeng ka tau tu. Ni tapi mate nappa simainga. Tuh. Nasala mate tongeng te pale ustaz kala mi kini atu mate nappa ko mai. Attengangi. Walu to matewe, walungi. Tappengka cucuru cilling. Sala mate tongeng tauwe, Pak. Aku lahai. Mega ni tau mate, maka nappa ko mai. Nakenapa nasi punawana we, Pak, kena mate tongeng pale tauwe. Mate tongeng tu idi anu mungkin, bos kene tu. Silalona tu maccurita, makkeda te mate ya, nasala mate tongeng pale tauwe. Mate memang. Makkeda de. Tidak ada yang bisa menghalangi, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Lisu manekki nawa-nawai. Iya, ena tu kanja'na, ku biasa ki malasa-lasa. Biasa mana mokki malasa-lasa? Ah, iya tu ko tu malasa-lasa, tappa macam tu ingerang. Maderri diungkapkan, "Baji mina mate kapang?" Di, bah. Magi na seddi, seng itu dia mate, miji bingar, ka makko mekku tu malasa. Termasuk penyakit maag itu, penyakit secara umum ini, Pak. Nah, iya ko nakenna te penyakit maag, tu dia mate tu ingerang. Baji iya naji kapang. Engka lalo sia makkeda mate iyanu sa inu. Iya ko engka tau yarengngi lasa nulle mopi mingngerrang iya mateangngi, engka tu harapang. Itu apa marummu tonga to aja tunangi ko tuli to magala, tuli to madisi, jallupi amateangngi. Iya. Tollo pasi matu maringkalinga tasia tu takkajenna lah. Mate to mapale tau. Idi na malasa maderri kai. Aja iya naji kapang. Dua malam yang lalu saya dari ceramah kembali, weh, mana ke mapeddi lakkakku. Oke. Nawa-nawa ini ada kukin luka nangi rumah dosa. Aji mi mati kapa ji? Upikkiriki ro upagau sessoi lettu benni, kai madosa ka kapa ko bali bolaku kasi. Apa engke lo bolai terri api aturi upagicawai. Kededena je nakkalawang Ustaz lakku, tas makkalawang mo naseng sikodi mani najama, ka magi naseng. Ini kedo-kedo limana ada kusio siseng ina aja najama. Wih, terri ke sini macam ada ko ima dosa kakak apa. Apa dilakakku, Pak. Lisu ka lettu Massepe, patamo tuwe, matteru kalau koro kasi bolana. Magessa ko taddampengeng ka anangnge. Takaburu ka ruasa daka amala ku majata seddi taddampengeng ka, de na marigaga, Pak. Ka de ki ini pale ambo ana te, kena sesuai de ni mallempu di mana. Alaku de to kan anu asamurana nasa de, Pak, buang ije nasa tappalekku di mana. Oh, iya, taddampengeng ka pale, kai ka lisu na pale, lisu na, bajan, alhamdulillah. Prote baraka-baraka ki, paji peddi laka laku madosa tonga ka senang. Jadi itu sebenarnya lah saya Pak tabe babi yang hadir, marummu tu dene paham makkeda kinru ki je iye. Biasa talleppo aja ita, aja na tabela manawa-nawa engka tunang yang salah tapura tapaka. Coba, mungkin saja dengan ucapan tak menyakiti hatinya orang, bukan itu yang membalas, tapi Allah. Orang dizalimi, igo bawa tauwe, padahal tau biasa mi dini semilo dongi, tania itu tau balita, Puang Allah Ta'ala. Makanya hati-hati Bapak biang lagi. Jadi itu pembelajaran buat saya dan kita semua. Iya, taccedde bawang ero pasene. Iko yulle mo sadari makkeda insyaallah. Wih, apa masena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Sempat saya berpikir itu, baik. Kamu kasih waktuku baja Puang lo maccarama sih. Baik, mau laddo. Tapi alhamdulillah, saya datangi dan saya minta maaf. Dan besoknya saya juga suruh orang tua urut-urut supaya ada ridhanya orang tua, terutama ibu saya. Nasappurni mai tomatoa, insya Allah. Alhamdulillah, sini tomatoa malebbi ke hadir. Selanjutnya, hikmah selanjutnya, iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam, nasaba keikhlasan pegau'i parentana Puangnge, iselleiwi ku Puang Allah Ta'ala lebbi pakanja'na, yakni kibas. Nah, magai sabbara'i muncul keikhlasan melakukan perintah Allah. Makanya kisengngi sabbara tellu. Dena iya biasa sabbara, te dibutuhkan kesabaran ketika orang mendapat musibah. Tidak. Sabar itu dibutuhkan ketika menghadapi maksiat. Atau, makkukkuewe? Maksiat merajalela sekarang. Iyanaritu sabbara, napagalaiki, nalaki, masolaki. Iyanaritu sabbara tuo makkukkuewe, siselle-selleni bali bolata, podaki makkeda lama munruji makkuatu kamanro te pura melli utu. Sabbara. Tapi ko de'to sabbara, marommoki nala garisi. Iko mani baka, aga naji sibaka, makko mani tau sappo, iko mani bawa. Inakkana tau, makko mani tau ke ulai, makko apa aja ki masa makkana memang. Mani mu popoda ko makkana makko mani tau. Coba. Ini dia itu sabar mulai kayak ini kan maksiat merajalela, Mas, sekalian. Kapan kita tidak bersabar menghadapi ini, artinya apa? Selalu mengembalikan kepada Allah. Maka kita pun juga ikut terbawa dengan maksiat. Jadi iseng itu sabar, dia makkeda, melakukan lebih musibah dibutuhkan kesabaran, tidak. Bahkan jangankan menghadapi musibah, jangankan menghadapi maksiat, beribadah pun butuh kesabaran. Itu? Wedding tu jaji engka napura mappangewang lakkainna benena gara-gara karoba? Tabe. Aja mu tapi ndak di mata. Melo binne sai pakanja ke peringaramu. Maki kami jalli. Tapi ko to sabbara molo iya kare di pakanja ke peringaramu itu syukur itu madisingi. Idapi siuleng karoba ilai, de' ji nasiangi lo Puang Taala, kukurang yang bon taro, iya petambe, balu cicikku. Tuh, harus sabar menghadapi ini. Massempajangki lagi itu sabbara, engka-engka naibala sempajang. Sala cedde, nasaba mapallai na dia tu sabbara, marummu tu dia tu mabbajaji tu massempajang. Biasa ya, Pak, orang ini itu orang jolo iye. Biasa turun tu massempajang, lipa na bammi na pindah na kayu, tidak berjaji. Hei, mai tu berjaji sa. Wallah, Pak, hei, wallah. Jadi de' to nabbaju-baju, mabala toni massempajang. Kenapa? Tidak sabar menghadapi perintah Allah. Mungkin saja di antara kita ini beribu-ibu, itu, okko bolata. Ko loki masigi aja lalo tabbaju-baju. Tapi itu nih cawe. Itu, tapi alhamdulillah masigi kita luar biasa. Cekke ni. Jadi, sampai Nabi Ibrahim digantikan oleh Allah. Kenapa? Karena kesabarannya menghadapi perintah Allah. Hampir semua nabi begitu. Itu karena Nabi ta. Kenapa sampai Nabi sukses menjalankan dakwah? Karena dia bersabar menjalankan perintah Allah. Itu, wettunna lao Taif, de' napaja nacerita gurutta tu. Wettunna lao Taif, de' napaja rimpeki, rimpeki kasi e. Tapi sabbarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye, sebelum nero mate benena, de' nametta matena benena, mate siammurena, to nonre sanre. De' gaga. De' memang ni gaga indo'na kasi. De' tu ni gaga ambo'na jolo, mate. De' nametta, mate tu indo'na. De' nametta, mate tu nenena. De' nametta, mate si benena. De' nametta, mate, mate siammurena. Sininna to nonre sanre, disumani pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi Nabitta sabbarai, apa penggantinya? Dipanggil oleh Allah untuk Isra Mi'raj, ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hasil kesabarannya Rasulullah. Itu. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Naitu sabbara'e sibawai Puang Allah Ta'ala. Siapa lagi Bapak hadir? Nabi Ayub alaihi salam. Iya Nabi Ayub 18 taunna malasa. Sampai ulekeng ero watakkalena. Okko mani nangnge ala monro, moi ero masitoni pakkampongnge. Sampai istrinya menggendong suaminya, tinggalkan kampung. Pak masih mani pakkampongnge, Pak makebbonni. Bukan main ko 18 taunna malasa. Sampai makkeda benena, "Eh, Ayub, nabinna ki Puang Allah Ta'ala, magi na de' naillau to malising." Aga jawabanna Ayub? "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Justru nalaporo'mi lasanna, de' nakkeda palisingika. Anta arhamur rahimin, kita ini pengasih dan penyayang lebih dari penyayang yang lain. De' nakkeda pajjappai Puang, makkedami Nabi Ayub alaihissalam, napodangngi bine, "Hei, mettanni madisingngi, naiya malasai magi je melo willo madisingngi." Ya poi dinappa kita sesso bolokeng. Weh, aga je pakkuaki. Samanna ero nangngi yallupai sininna disi-disingengngi. Pada mai ko mati lampui, nappa je 5 menit. Aga ni api ling. Api 5 menit. De' ni ngerangi rutui majjajang. Tuh. Itulah keadaan manusia. Tapi Nabi Ayub alaihissalam, 18 taunna malasa, tata malasa, magi de' naillau Puangnge, okko Puangnge disingengnge, maka Nabi Ayub, mega mopi madisingnge, na iya malasa magi mewillo madisingnge. Sampai Nabi Ayub mengatakan, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Nappagguruangngi gurutta makkeda, iyana ayat ewe nilorengngi gurutta ibaca tungke-tungke puraki massempajang lima wettu, minimal ekka tellu ibaca. Dengan amalan ini mampu menyembuhkan segala macam penyakit. Jadi ko tu pura massempajang, purani mello doang, cinampa mo. Itambai makkeda, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Minimal tiga kali. Setelah puraki massempajang, sebelum tinggalkan tempat, aku mau tallupai winangi na purani massempajang sunnah nappa ingerang, usahakan insya Allah. Jadi kita amalkan minimal tiga kali, bisa sampai tujuh kali. Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ya, alena guru kita Adi Hidayat, hafizahullah, dapat guru tu. Jadi kalau Anda mau disembuhkan penyakitnya, penyakit apapun, Allah sembuhkan dengan amalan doa Nabi Ayub alaihissalam, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya, magampang muti sappa, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, masih banyak nabi yang lain. Nabi Ibrahim alaihissalam juga begitu. Iya. Nah, ketika seseorang ingin melakukan ibadah, yakin pasti banyak tantangan. Pasti banyak tantangan. Meloki makkaroba, maccenni itu sitang itu. Aji mual makkaroba. Makkeda lakkainna, "Tumi makkaroba makna." Kri, kanja-kanjaki. Makkeda repa. Aga ji marepa, na cica sitang. Ih, sita-sitangeng iya, ih. Itu, yaregi binena mi makkaroba. Wih, iya, sipi lakkainna manenna. Pakanjaki paringerrang mamana, iya tu lo massappa dui, iya lo matassi, iya lo maga. Menyanyi wamu tu munru boleh, tapi ko makkaroba, pakanjaki paringerrang, minga muko keji. Pakkeda binena ningare tu de namainga. Alangka tu melo makkaroba nasi de namainga. Ih, maseggi ambo'na loki matassi ko de tamadising. Maseggi lo sappa dalle bennengngi de to madising. Puang Allah Ta'ala marekki jama-jamana to majjama. Puang Allah Ta'ala marekki disi-disingeng to madising. Puang Allah Ta'ala marekki wae to maggalung. Alena maneng. Masa ciaki pegau perintahna Puangnge. Engka toro maderri meloni benena, melo lakkainna. Engka si anakna maddoca. Eh, pura kasu terjanci? Melli HP? Aja na juta kero bambu'na. Makkeda emma'na, "Ih, arengngi anakmu." Lebbi moi yang patuju. Ah, kalau sudah begini, mementingkan, apa namanya, anaknya daripada kepentingan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, iya nengka tau babiang hadir, maladde'i napatuju linona, marommo nallupai tauwe akhiratna. Tapi iya kongka tau lellungngi akhiratna, napaccui Puang Allah Ta'ala decenna lino. Insya Allah. Ini keyakinan. Iya. Masalah makkarobai, situ pai. Bennengngi wedding iperreng, iperreng sa magai. Iya napura matu tanggal 14 Zulhijjah, mumeki makkaroba ditu na cocok. Itu. Pada mera malangi cappu tarawih napi matarawih. Hei, apa maingakku? Bangsa nana mi wedding pula makkeda maingakku. Mana kami ku matarawih cappu malangi? Itu. Ini perintah kurban satu kali satu tahun dan waktunya 4 hari. Tuh. Tabe, waktunya 4 hari. Mappammula esso alleppereng. Umpamanya, esso aga nalleppe tepa diperkirakan menurut itu. Nah, Sineng, oke. Iya ko Sineng to malleppe, poleki malleppe, weddinni makkaroba. Essona Selasa wedding mopi makkaroba, essona Araba wedding mopi makkaroba, essona Kammisi wedding mopi makkaroba sebelum tama mangaribi. Jadi ko seumpamanya de tania makkaroba, ternyata engka dalleta takkappo essona Selasa, akkarobaki. Wih, pikkuni saskin runa mandaftar, na de bembena telli. Makanya itu engka tu, iko siddi tau wedding bembe. Iya ko saping, wedding pitu tau. Kan begitu. Yang penting tania manu. Pangka tu kita salah paham ini, noe. Nasamuji tu mau itu makkaroba, yang penting mappaccolo ke, hai, ini kan makkeda. Yang penting nasa mappaccolo darah ke, aku tidak boleh. Tena cocok, ko engkaki masalah yang hadir, sedangkan lengnge maladde ipassakan, na melo ipatuju. Apalagi ini perintahna Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakinkan bahwa Allah pasti ganti. Tidak boleh tidak. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala yang hadir, ya, tallu mupi ru biasa, jadi pammula mini makkaroba. Iya. Nah, engka biasa Pak Guruna Gurutta Doktor Andi Saripin Ali, guru saya di pesantren, makkeda iyaro ko tu melo makkaroba, meloni bawa dui'e, makkeda, "Puang, sukkuru'ka maraja patarengnga dalle meloka makkaroba. Mammagi-magi pataressika dalle toppengeng pada-pada iyewe, insya Allah melosika Puang makkaroba." Tania tinja ero, niat. Dan itu menjadi doa 1 tahun ke depan. Saya ulangi di, Pak, lengi tu ko niat, lengi ko tinja. Iya ko tinja, ipo makkeda mattinja ka, ko madising mokka narapi matu malleppa tauwe, wattinjakeng meka makkaroba. Iro tinja asenna, musti papole ko tu madising. Iya ko tu makkaroba nasaba tinja, harang ianre, aja naga tala. Engka apa tu makkaroba lah, megangi nalai nak berengi. Di makkaroba tu? Tabe. Makanya ripapahangi tauwe, panitia kurban itu harus betul-betul mantap, Pak. Tabe, saya minta maaf ini. Di Massepe itu saya ketua panitia. Iya, sudah berapa tahun itu di Massepe, okko ro masigi terus pesantren ini. Iya, ko makkaroba tauwe, sapi pertama jangan campur dengan sapi kedua. Jadi engka khusus koro, pura pile bagi pari kantong-kantong iye, siddi sapi kelompok satu ibagi pitu, tulis nama. Sia kilo siddi anu. Makkeda Ustaz, 9 kilo. Sikantong-kantong, sini tau berarti pitui. Berarti pitu kantong-kantong, seddi sapi, kan begitu. Kalau sudah terbagi tujuh, ternyata seddi kantong-kantong 9 kilo. Sappo, 9 kilo karobata, 3 mi kilo talekku. Jadi kan, abbagiang 6 kilo. Engka toro makkeda, sijeppunna pole walo sas, idi meni mabbagiang ini kau ditariang. Engka toro napatamana kulkasna. Sinnangi ate ri manre, yuk nyatekkur. Karobana iyaro tu, yuk jangan sessu. Digana beriang, nah, kenapa? Mungkin tidak paham. Iya, makanya tanyakangi panitia kurban, apalagi ko de natimbangi panitia, pena de nagaga rapang. Iya ko natuju panitia kurang sera, sera bawa ni, kan musappo iko ya, ale puppanna. Tegaga. Ini kurban ada aturannya, Bapak Ibu yang hadir. Saya minta maaf dengan sangat. Iya, harus betul-betul berhati-hati. Tanggung jawab itu luar biasa. Ya, sengammani halewe makkaroba na diga tarima matu seri mundina Puang Allah Taala. Nasaba magi diga turunna. Jadi ko meloki insya Allah ditaragu, narenni te sikantong-kantong attawatta, aja na makkutanangi kilona, tala bawanni sijeppu majami ko degaga tanda sekeluarga barakka'na, abbariang manenni ro. Makanya itu disunatkan dibagikan secara mentah. Kenapa? Niga misseng kasingka bali bulata mapeddi to, engkaki marengi. Engka to sappisenna pole pake marengi mentah. Engka to pole masih marengi. Gennai 10 nange ko hanya 5 kilo. Kalau mentah, ada yang membolehkan, silakan jual. Ada yang bolehkan seperti itu. Pak magai, ko mega dagingna digawa erre'na. Balungi itu sappo, dagingmu sia walliangi werre. Nah, kan begitu. Engka to makkutana wenni riolo. Itu sinasa ya anu sas makkaroba, nagerini sapingnge, nappa nulli ite nappanreangngi. Adakku itu karobe dini yappanreang, meya bagiang. Pekkoni ko tollo manre, massamana tau mega dina lo manre. Salani modelena ko makkero. Nero mi ya dipentingkan dulu orang yang tidak mampu. Kenapa dipentingkan orang yang tidak mampu? Supaya ero kasi tau peddie mario-rio tu tama uleng karoba manre daging. Kan makkero. Agamata itu maladde naperhatikan kasi tau de na mampu. Agamata tu. Jadi yang pingko malleppe pitare tauwe, sekke'e bagikan orang yang tidak mampu. Tuh, kan begitu. Idi to mampu, akkarobaki, bagikan orang yang tidak mampu. Kan begitu. Agamata naturu maneng iyaro. Ina tinakkeda Puang Allah Ta'ala, dan hadis kusi, "Al-aghniya'u wakala'i," idi tu tau sogie, to masawalae dalle'ta, wakkelekki pole ku Puang Allah Ta'ala. "Wal fuqara'u ayali," yaitu to peddie naseng Puang Allah Ta'ala, repoku tu. Aga bettuangenni, idi to sogie, alai sara repoku naseng Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki nedi najello Puangnge masawala dalle'ta engka tu repoku. Alai sara, artinya apa? Passu sekke'na, iyaro more repoku lu. Makkarobaki arengngi repoku. Begitu sebenarnya. Tapi ko yoli gere bana pelo ti manre. Tau maloppo mana otanna lo manre. Bettuanna bacaku tau masso maneng mua. Aja tosi tali wettati di. Alele tau maloppo wetanna, Pak. Ya, tabe tu, saya minta maaf ini Bapak yang hadir. Jadi intinna mele pulaki aja tapalaba iya uleng karobae we ko engka masawala, insyaallah. Akkarobaki. Lisuni matu pada nawa-nawaiwi denre urampewe, degaga appunnata kecuali appunnanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ini murni perintah Allah melalui Al-Quran, maserro masipake papole karobae, insya Allah, ko engka modal daringi Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, yakinkan bahwa man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, yako papole perintahna Puang nasaba sabbara, pasti Allah akan mengganti lebih dari yang kita harapkan. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.